Dillon. Agus is Mr. Casey. Seo our club. Brian Diolúnaigh. Tá muid anseo sa gcathair. Seo I Chorcaí. Príomh chathair na hÉireann. Buchas le dia is ach Chorcaí. Bhíonn muintear Chorcaí anna brodúla. Céim fáil nach miach. Tácann na roinnt is mó as Chorcaí. Sonia O'Sullivan. Michael Collins. Agus Nói Eddie Hobbs. Kate Eddie Hobbs. Seo an tabhair náisiúnta.